Кӏэлэ бзэджэжъыер. Зы кӏымафэ мафэ горэм къещхы къебзэбзэхы. Аслъан цӏыкӏур джэныкъо машӏом инэнэжъ дыщыс. Нэнэжъым ипшысэхэмэ ядэӏу. Джэныкъо машӏор уджатэу зэрэдэбыбаерэм ынэхэр тегъэкъыхьагъэу еплъы. ӏадэр ыӏыгъэу джэныкъом ижъокухэр зэпырегъазэх. Ыгъэшӏагъэу тэпэлъэтэ плъыжьхэмэ яплъы. Ошӏэ-дэмышӏэу пшъэшъэ щхы макъэхэр Аслъан зэхихыгъ. Къызщыпкӏи шъхьангъупчъэм иплъыгъ. Ягъунэгъу пшъашъэм пшъэшъэ хьакӏэхэр къыфэкӏуагъэхэу ылъэгъугъ. Адыгэмэ яхабз пшъашъэхэр зэӏукӏэхэмэ кӏэлэ псэлъыхъохэр акӏэлъыкӏохэу. Арыти, Аслъан кӏалэхэр къэкӏонхэшъ, къызэрэяпсэлъыхъощтхэр ышӏагъ. Инэнэжъ риӏуи пшъашъэмэ адэжь чъагъэ. Пчъэм зытеом зы пшъашъэ горэм пчъэр къыӏуихыгъ. Сыкъигъахь зыреӏом, римыгъахьэу пчъэр къыфишӏыжьыгъ. Сыд ышӏэн? Зыбгъукӏэ зэплъэм, пшъашъэхэмэ яцуакъэхэр зэгъэфагъэхэу щысых. Мыдэкӏи зэплъэм, зы щыуан ин горэ щагум дэтэу ылъэгъугъ. Ащ ощхыр къищхэзэ псыр из хьазыр хъугъэ. Аслъан щхыпцӏыгъэ. Цуакъэхэр къипхъуатэхи тӏурытӏоу щыуанэ инэу псы зэрытым хидзагъэх. Чъэжьи унэм инэнэжъ дэжь пӏэм зыхидзэжьыгъ. Бо пасэу къэкӏожьыгъ, инэнэжъ къыӏуагъ. Кӏалэм зи къыӏожьыгъэп. Охътэ тӏэкӏу зытешӏэм, пшъашъэхэр гуаӏэхэу къыӏулъэдагъэх. Сыд хъугъэр шъуӏуа? ыӏуи нэнэжъыр яупчӏыгъ. Тицуакъэхэр Аслъан псым хидзагъэх, къаӏуагъ. Сыда Аслъан илажьи имылажьи зыкӏытешъулъхьэрэр? Ар бэшӏагъэу чъыежьыгъ. Кӏалэ пӏоу пхъэтэпэмыхь умышӏ. Аслъан зигъэчъыепцӏэу, щхыпцӏэу, чӏэухъумагъэу пӏэм хэлъыгъ. Пшъашъэхэмэ загъази икӏыжьыгъэх. Аслъан чъыгӏэным къыкӏэпкӏи, инэнэжъ ӏаплӏэ рищэкӏыгъ. Нэнэжъ Аслъан риӏуагъ: А сикӏал, уясӏотагъэп, ау мы пшӏагъэр тэрэзэп. Дэгъу, нэнэжъ, ащ фэдэ бзэджагъэ ныбжьи сшӏэжьынэп. Аслъан укӏытэжьыгъэу пэӏожъ къитыжьыгъ.